Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Аланты Ныхасы координацион советы рабадты советы нымӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Бететы Юрий. Афтӕ ма ӕрӕмбырдӕвджытӕ ӕрдзырдтой организацион фарстытыл. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта хъӕуы хӕдзарадон проблемӕтыл. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ призон бынӕттӕ бацахстой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстонты цытӕн турниры. Президент Гаглойты Алан хицауады уӕнгтӕн ӕмбырд ауагъта республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачы сӕргълӕудӕй уӕрӕсейаг делегацийы ӕрцыды хӕдразмӕ. Дзырд цыд социалон-экономикон райрӕзт, Уӕрӕсейы Федералон таможнӕйы службӕимӕ таможнӕйы органты интеграци, хъалонты политикӕ ӕмӕ 2005 азы финансон ӕххуыс радих кӕныны фарстытыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд энергетикон ӕдасдзинад ӕмӕ республикӕйы электроэнергийы ифтонгад фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл фӕндагон картӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл дӕр. Афтӕ ма бындур ӕвӕрд ӕрцыд 2006 2030 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты программӕйы фӕдыл куыстӕн дӕр. Президент банысан кодта, ахсджиаг кӕй у сӕйраг проекттӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны хъуыддаджы Уӕрӕсеимӕ ӕмгуыст кӕнын. Ӕхсӕнадон организаци Аланты Ныхасы координацион советы рабадты дзырд цыд къорд фарстыл. Уыдон нымӕцы уыдысты организацийы хӕстӕ, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстонимӕ интеграцион процесстӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын. Сӕрмагондӕй дзырд цыд хицауады органтимӕ иумиаг куыстыл, афтӕ ма традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕныныл. Ӕхсӕнадон организаци Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады координацион совет ауагъта ӕмбырд. Хайады сӕрдар Тыбылты Леонид организацийы уӕнгтимӕ ӕмӕ президенты администрацийы минӕвӕрттимӕ ӕрдзырдтой хайады сӕйраг хӕстӕ ӕмӕ приоритетон фарстыты фӕдыл. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цалдӕр фарсты. Советы уӕнгтӕ растыл банымадтой координацион советы нымӕрдарӕй Бететы Юрийы снысан кӕныны фарст. Тыбылты Леонид раразмӕ кодта фӕндон хайады архайдмӕ ма иуӕй-иу фиппаинӕгтӕ бахӕссыны тыххӕй. Фӕнды, цӕмӕй уыцы координацион советӕн советӕй арӕзт ӕрцӕуа президиум. Ис фидаргонд координацион советы структурӕйӕн нӕ, фӕлӕ йӕ афтӕ банымайӕм, йе ныр нӕм цы хъуыдытӕ ис, уыцы хъуыдытӕ фӕцыдысты бирӕ адӕмты зӕрдӕмӕ, цӕмӕй нӕ координацион советы ноджы фӕзына ӕндӕр мӕндӕр комитеттӕ дӕр. Куыд зӕгъӕм, афтӕ ӕрыгон фӕлтӕры фӕдыл цӕмӕй куыст стыр ныхас кӕна, уый тыххӕй комитет. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, советы скондмӕ чи бацӕуа, уыцы ӕвзонг адӕймӕгтӕ дӕр архайдзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Фашизмы ныхмӕ чи тох кӕны, уыдон фарстытӕ цӕмӕй нӕ иувӕрсты ма цӕуой, фӕлӕ цӕмӕй мах алыхатт дӕр хайад исӕм сӕ цуры уӕм, зӕгъгӕ. Уым чи кусджын ис, уыцы фӕсивӕды рдыгӕй дӕр, хистӕр кары адӕмы рдыгӕй дӕр нӕ хъару хъуамӕ раттӕм уый тыххӕй, цӕмӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгаты Ирыстоны хсӕн машинӕтӕ ноджы фылдӕрӕй фылдӕр кӕной. Уымӕй уӕлдай ма Тыбылты Леонид куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ организацийы архайды нысан хъуамӕ здӕхт уа Цӕгат Ирыстонимӕ интеграцион процесстӕ рауӕрӕхдӕр кӕныныл дӕр. Сывзаргӕ геополитикон уавӕр хынцгӕйӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй архайӕм иумӕ, банысан кодта Тыбылты Леонид. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ афтӕ дӕр у уставы ирдӕй ӕвдыст цӕуы Хуссар Ирыстоны хайад цы хъуамӕ куса, цӕмӕйдӕриддӕр адӕм ӕмгомдӕр уой кӕрӕдзимӕ. Хуссар Ирыстоны хайад цы хъуамӕ архайа, цы хъуамӕ куса, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны стыр ныхасимӕ иумӕ кусгӕйӕ, нӕ адӕмтӕ кӕрӕдзимӕ куыд ӕввахсдӕр хъуамӕ кӕной, се хсӕн сахӕм координацион куыст хъуамӕ цӕуа, цӕмӕй ӕмбарындзинад уа се хсӕн. Ахсджиаг фарст ма у хицауады уӕнгтимӕ иумиаг активон ӕмархайд кӕнын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ хасы устав чи у сӕйраг документ махӕн. Уыцы документы мах уынӕм, ӕмӕ стыр ныхасӕн йӕ разы кӕй ис хӕс, ӕмӕ шы фӕлгӕтты куыст сӕвджын у, шы фӕлгӕтты куыст нӕ хицауады куысты фарсмӕ хъуамӕ лӕууӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕуидӕр рӕстӕг шы рӕстӕг у, уый зонӕм. Ӕрмӕст ам Хуссары Ирыстоны кой нӕ кӕны, фӕлӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ алыварс шы бӕстӕтӕ ис, уыцы бӕстӕтӕ шы хабӕрттӕ сӕвӕ. Уыдон хынцгӕйӕ мах хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонимӕ ноджы ӕмдзу кӕнӕм ӕмӕ иумӕ хӕусы фарстытӕ, кӕсы фарстытыл фембӕлын байдайӕм, уыдон хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй рӕстӕгыл скъуыддзаг цӕуой ӕмӕ сӕ сӕрды биноныг кӕнӕм. Уый фӕстӕ ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой дзуары бонты, хӕрнӕджы фынгты ӕмӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттыл. Профессор Плиты Гацыр куыд бафиппайдта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарстытӕ размӕгонд иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рцыдысты. Ирон ахуыргӕндтӕ ацы темӕйы фӕдыл ӕрӕмбырд кодтой уӕрӕх ӕрмӕг. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхӕны бакӕнын хъӕуы стыр куыст. Ацы фарсты сӕрмӕджы тӕрсынимӕ хуырдон цалдӕр чиныджы фӕрсты. Фысгӕ сӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕххӕст ницы кӕнӕм. Мам бирӕ дзурӕн и. Хацы координацион советӕн хацы иунӕг фарст хицӕнӕй куыдой. Йеддӕр нӕ фӕтхуыдой, кӕмӕй бӕрзуринӕгтӕ дзы. Нӕ фынджыгъдӕуттыл дзурӕн и нӕ хъӕммӕй. Налы хъуыддаг. Кӕстӕрӕй хистӕрмӕ мӕндӕртӕ. Стӕй йӕ мӕнӕ загъта, дуг йӕ бон калы, дуг дуг сӕ ивы. Мӕ дугимӕ хӕцын та у иууыл зындӕр хъуыддаг. Ӕмбырды рӕстӕджы ма дзырд цыд темӕты фӕдыл цыд. Уыдонӕй сӕ иу уыд организацийы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Кучиты Русланы статьяйыл. Тыбылты Леонид куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕджы автор хӕсджын уыд, цӕмӕй ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъомылады фӕдыл йӕ хъуыдытӕ фыццаг рады дӕр координацион советы радзурын. Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм хуызы фембӕлдтытӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр дарддӕр уагъд цӕудзысты. Ӕмӕ ӕркурджынӕн, цӕмӕй мах рӕмбырдӕм, фембӕлӕм ӕмӕ не гъдӕутты тыххӕй ноджыдӕр иумӕ дарддӕр ныхас кӕнӕм. Ирон ӕгъдӕутты фӕсивӕдон комитет саразыны ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл ӕрдзурӕн ис тымбыл фынгты рӕстӕджы дӕр, банысан кодта Тыбылты Леонид. Четкъоты Регина, Коцтайы, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Знауыры районы дзырд цыд уалдзыгон быдырон куыстытӕм цӕттӕгӕнӕн куыстыл. Районы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды хайад райстой хъӕууон хӕдзарады министрад, парламент ӕмӕ куыстуат Ир Агропромсервизы минӕвӕрттӕ. Банысангонд ӕрцыд техникӕйы иу хай цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый дӕр. Знауыры районы фермертимӕ ӕмбырды дзырд цыд уалдзыгон куыстытӕ бакӕныны фӕдыл. Хайад дзы райстой районы администрацийы разамынад, хъӕууон хӕдзарады министрады, парламенты ӕмӕ Ир Агропромсервисы минӕвӕрттӕ. Фембӕлды сӕр у сӕ мидӕг. Нӕ районы мидӕг тынг бирӕ зӕххытӕ ис, кӕдон абон адӕмӕн дӕр нӕ фаг кӕнынц, ма сӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, хъӕууон хӕдзарадон техникӕйы цухдзинады фарст карзӕй фыццаг аз нӕ лӕууы. Ир Агропромсервисы балансыл ис техникӕйы 33 иуӕджы. Фӕлӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр сты зӕронд ӕмӕ хӕлынц арӕх. Уый фӕстиуӕгӕн фермертӕн сӕ бон нӕ вӕййы афоныл бахуым кӕнын. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ быдыртӕ ӕнӕхуымгондӕй дӕр баззайынц. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, районы ис 6,25 гектары быдыртӕ. Уыдонӕй иууыл фылдӕр бакусынц 2 000 гектары онг. 2600 гектары та хъӕуы къутӕртӕ ӕмӕ сӕ бындзӕфхӕдтӕй сыгъдӕг кӕнын. Сӕ фылдӕр сты ахӕм зӕххытӕ, адӕм сӕ исынц. Мӕ сӕ фӕнды ӕмӕ йӕ ссыгъдӕг кӕнын. Уже скъутӕр сты, уӕлхъы кӕнынц, къутӕр кӕнынц мӕ сын фӕнды цодӕмы цӕмӕй сӕ хабар бакӕной, фӕлӕ сын дӕр фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй йӕ ссыгъдӕг кӕной дӕр. Мӕ сӕм исты хуызы ӕрчъегӕн скъуыддаг, уый дӕр фӕкӕсын хъӕуы, аз-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уыцы зӕххытӕ кӕй сты, уыцы адӕм абон сызурынц, цы проблема ис? Уыцы адӕм сты ӕрчъегӕн иу исадай, семисадай ӕрчъегӕн сты, ма алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цӕмӕй къарчеватъилыл ссӕуа, мӕ хотя бы არჩევანი ქანა ის დოხამ ტექნიკო შამაი საბადერთა სრდაგ შავი ავშერიდები და ფაკასო Хатсуны ома арендӕйы фӕдыл бадзырды банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, зӕхх куыстгонд хъуамӕ цӕуа ӕрвылаз дӕр. Фӕлӕ хаццоны лӕвӕрд цы зӕххытӕ ӕрцыд, уыдонӕн сӕ иу хай алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕгуыстӕй баззайы цалдӕргай азты дӕр, ӕмӕ ацы хъуыддаг халы бадзырды нысӕнттӕ. Чи нӕ кусы, 5 аз, 10 аз, 15 аз, 20 аз, уыцы зӕххытӕ иуылдӕр ӕндӕр адӕмӕн лӕвӕрд ссӕдысты. Афтӕ ма чи зӕгъӕд, нӕ фехъуыстон, фылдӕр нӕ фембӕлды сӕрыди абон ӕй. Алкӕмӕ дӕр мӕнӕ списоктӕ уджени, азиджин комиссия, фенджения, йӕхи сарджыстӕм, кӕдӕм связмӕ рахиза, уӕд аныхас кӕнджыстӕм. Ма кӕд связмӕ нӕ рахиза, гӕххӕтт шависты судмӕ, ма суды уылты исты шависты. Ашы ныхас сӕ уже шалдӕгъ. Ис жохам тама 10 аз, 15 аз зӕхх райстой, договор сарӕзтой. Ма ниш офта узах куду офта. Ма сапричино ави мана технико мана на нуинай мана офта най. Ма ин технико кушаворда ма уже на куху квомак зуна мана дазах мана технико. Ошу сыгдагай кан. Не сыгдагай сватта уже табуоси вана хайдар qavzах ма бетофта нақоджи зах иканес. Ози оз мянуджи взар ма взар варда корос. Իր Ագրամպրոմսերվիսը դիրեկտոր Մամեթաթը Վախտան կարծրտը անաման ყავაკაյու ყავուն ხაძარადուն კუსტთა ბაქანն ფადլ კუსტვათიმა ბაძრდ ბაფსენ ვი ფასტავდուն ამ გოსტკანძსტე ფერმერთან სრაზგან ნუმ ხხტმაგასკა ბაძრდ მაგასკა იუ ფერმერიმა კუსტრასტა გუდას ფნტას ბუნაუნგ კუსტვათან ბრიგადათა ის ალი რაიონთը დარ ვდուն ნმაცეს ნავრე რაიონը ველითამა ბიხმორყავთը დარ ყავուն ხაძარადը მისრაძე ფწახ ხადივაკ ყაცმასტე ჯონი ბანოსანკუტა ანამან ყავაკაյու ამარხაյდը პროცეს ըրբինունը քանն աֆտամա մինիստրատ բախոս քանձան խաչն թայնոք սամալ քանն անդար Министерством фодоти исен договор каше махը սարժստեմ Isten перечень рекомендуемых сортов. Мен yerinde şertte арендатор efendi mənə balxana, azim yaqav, yaravo yaqav, şenis yaqav, şey yaqav. Mən ismiso, каше мен аман я урожай нави ави. Мен фадати мадабун ҷавоб мекунад. Ро балхана, маҷе 10 гектара нема балхан, фаола 1 гектара, бой балхан. Шайтат қайзага. Фантаз астыдан сарендате тедниши. 1 гектара не байтам маден уже фантаз массаж гектара фагдену маден. Иннете вайканен der isfada. Ֆեմբալ դրաստաժամաձրցդ ֆերմերտը անդար ակտուալուն ֆարստը դար, վդու նմացը թավինակ սամալ քանն, հերթաճը արխաման դերթլ։ Տբլ թելվիրա ոստաթը զավր տատտատակսանա ինֆորմացիոն ռավաղտ աբուն։ Оцоз астойоза хасткана стырфыды бастюн хасты валахизыл. Оцы бәрәк бу нысангун сәвзаны варахай. Нателивноттар уйтахай авдисы сармагунд армаджта. Знауыры районӕй стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыд 2300 адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр нал сыздӕхтысты тохы быдырӕй. Уыцы уӕззау рӕстӕджыты фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты Хъорнисы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Бирӕ ӕвзонг нӕлгоймӕгтӕ ныууагътой сӕ хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фӕцыдысты фронтмӕ. Хъӕуы чи баззад, уыдон та ӕхсӕвӕй-бонӕй фыдӕбон кодтой фӕсчъылдымы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл Хъорнисы хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Хъорнисы хъӕуы нал баззад ахӕм мыггаг, кӕцыйы минӕвӕрттӕ нӕ тох кодтой Дыккаг дунеон хӕсты немыцаг фашистты ныхмӕ. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ цыртыл ис ахӕм мыггӕгтӕ, куыд Козатӕй, Джиотӕй, Дзанайтӕй, Плитӕй, Уалытӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыцы хъайтарты нӕмттӕ ӕнусбонтӕм баззайдзысты Хъорнисы хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕты. Хуссар Ирыстон кадджын у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы йӕ хӕстонты ӕмӕ фӕсчъылдымы кусджыты хъӕбатырдзинадӕй. Ирыстоны мингай фырттӕ ӕмӕ чызджытӕ тох кодтой фашизм ӕмӕ нацизмы ныхмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ стырӕй чысылӕй зонынц, хӕсты азы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдоны нӕмттӕ ӕмӕ фыст ӕрцыдысты сӕ цыртыл. Дымилась роща под горою, а вместе с ней горел закат. Нас оставалось только двое. Из 18 ребят, как много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте у незнакомого поселка на безымянной высоте. Хъӕуы астӕу ацы цырт ӕвӕрд ӕрцыд 60 азӕй фылдӕры размӕ. Стыр Уӕлахизы боны йӕм ӕрӕмбырд вӕййынц хъӕуы цӕрджытӕ, цӕмӕй ссарой, ӕппӕт дунейы дӕр сабырады сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы ӕмзӕххонты рухс нӕмттӕ. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Сочӕйы ерысты. Турнир уагъд ӕрцыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг хӕстонты цытӕн. Уӕлдай хъусдард здӕхт цыд фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Сау денджызы Кубок рамбулыны сӕрыл ерысты. Сочӕйы ерыстӕ уагъд цыдысты каратэйӕ, уыдон организацигонд ӕрцыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонты кады нысанӕн. Хайад сӕ райстой бирӕ спортсментӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр. Республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыдысты авдӕй, ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Акодтам авд сывӕллоны, мӕ иуылдӕр уыдысты асы сывӕллӕттӕн сӕ родительтӕ, сӕ ввахс адӕм сты участниктӕ, СВ участниктӕ. Авд лӕг астыстӕм, аст медал рахастам, иу сывӕллоны дыууӕ категорийӕ рахаста дыууӕ медал. Спортсменты тренер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон канд ерыстӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма нӕ иудзинад равдисын ӕмӕ сабыр цӕрджыты чи хъахъхъӕны, уыдон сбуц кӕнын. Хӕсты хайадисджытӕн ахсджиаг у, цӕмӕй зоной, кӕй сӕ уарзынц ӕмӕ сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый. Ӕмӕ сын алкӕцы хорз ныхас ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддаг дӕр дӕттынц тыхтӕ ӕмӕ хӕстон арӕхстдзинад. Ацы ерысты чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнынад, ӕмӕ кӕд уыдон хӕларадон уавӕры уагъд цыдысты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ архайдтой кӕрӕдзийыл фӕуӕлахизыл. Кудзиева Руслана, две категории, 24 кило веса хоста серебро, на 29 килограмм она забрала золото. Также Санакой Барсак, ошити серебро райста, Видар Гицел сывӕллон, аст сывӕллон, Чиоев Денис третье место, Тудаев Дима тоже третье место. Хайадисджыты хсӕн ма уыдысты ӕрмӕст чысыл спортсментӕ нӕ, фӕлӕ ма астӕуккаг кары сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон дӕр сӕхи равдыстой ӕнтыстджынӕй. 13-15 летмӕ уыдон райстой бронзатӕ. Санакоев Марат бронза, Джиева Даяна бронза, Кудухова Валера тоже бронза. Довольны рашыдыстӕм. Фыццаг хатт хатт цӕрыдысты сывӕллӕттӕ фыццаг соревнованийтӕ, тем более гыццылтӕ уыдысты фыццаг хатт. Республикӕйы минӕвӕрттӕ архайдтой хицӕн уӕзы категорийы. Уыдон равдыстой иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ. Уӕлахиздзау суӕвыны фӕндон сӕм уыд, хъӕумӕ сӕ иуӕй-иу рӕттыл бакусын ӕмӕ сын уыдзӕн стырдӕр ӕнтыстытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсысты соревнованийтӕ. Нӕхицӕн бирӕ сӕттӕ кодтам. Дысон дыууӕ соперник Сочи ӕмӕ Донецкӕй. Ӕз хатт ӕртыккаг бынат райстон, фӕлӕ иннӕ хатт мӕхи хуыздӕр басӕттӕ кӕнон фыццаг райстон. Тренерӕн мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, кӕй нӕ басӕттӕ кодта ӕмӕ кӕй акодта соревнованийтӕ. Ӕз ӕртыккаг бынат бацахстон, дыууӕ хӕлмӕн уыди, фыццаг фӕхӕрдтӕн ма дыккаг дӕр, фӕлӕ тыхджындӕр уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр сын конкуренци радтон. Нӕ рауади ӕз хатт фыццаг бынат бацахстон, фӕлӕ иннӕ хатмӕ хъуамӕ фыццаг бынат ӕрхӕссон. Иууылдӕр нӕ командӕ фыццӕгтӕ куыд бацахсой, афтӕ. Турниры сӕйраг нысӕнттӕй сӕ иу уыд рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылад. Уымӕй уӕлдай ма ерысты ӕвзонг спортсментӕн ӕмӕ сӕ тренертӕн уыд сӕ арӕхстдзинад равдисын ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райсыны уавӕр. Ерысты фӕлгӕтты ма сӕрмагонд призӕй хорзӕхджын ӕрцыд тренер Габатты Алан дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕ уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Рауардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.